i sesiwn crefft theatr Felyn Fach. Gan ei bod hi'n wyliau Pasg, ni'n mynd i wneud y gwningen yma yn ein sesiwn. Felly, dyma fydd y pethau fyddwch chi angen. Papur neu gerdyn plaen, pensil, llun ohonoch chi neu'ch plentyn word, sisiwrn, glud, gwlan cotwm, paent a brwsys paent. Ni'n mynd i ddechrau trwy wneud siap gwningen. Ffordd hawdd o wneud hyn yw 2 gylch. Un i'r pen ac un bach yn fwy i'r corff. Cofiwch wneud yn siŵr bod cylch y pen yn fwy na'r wyneb yn eich llun. Unwaith i chi wneud pen a chorff y gwningen, gwnewch y glistiau. Nawr mae'n amser torri. Cofiwch ofyn am help oedolyn yn dorri allan. Ni'n mynd i dorri'r gwningen ac o amgylch wyneb eich llun, fel hyn. Nesaf, ni'n mynd i lido wyneb ymlaen i'r gwningen. Nawr, dwi'n i beintio cluster gwningen. Dwi'n mynd i ddefnyddio pinc. Nawr mae'r rhan hwyr. Rhowch glud ar fôl ar gwningen ac yna rhowch y gwlan cotwm arno. Bach yn gallu gweld, dwi'n rhwygo fy mhel i gwlan cotwm fel ei bod nhw'n fwy blewog. Gwnewch hwn dros y gwningen i gyd, ond wrth gwrs, gadwch y wyneb a rhan ganol y clustiau. A dyna ni, eich gwningen fach arbennig chi. Gadewch chi sychu ac yna allwch chi roi i fyny yn y tŷ. Diolch am ymuno gyda fi. Hwyl!